Nyin chɛ ka vali tim ŋɔ m-ba. Falaki, ka n lan vali silimiin tim. Hal malaika Jibrilu shee na ti yɛn niŋ vali silimiin tim n ku lan vali. Ti bo ka m bi vali. Ya ŋɔ a bi lahi ti n kuli nyɛ a tim yɛtɔɣa lan kani. N ku lan vali Mɔɣu ŋɔ din zaa di ku yaha. Mɔɣu ŋɔ yɛn yi. Ti bo ka a bi da. Nyin laɣiri ni bahiri yoli maa di bi tɛhiri nyɛ bɔ. A daalaafee n-tɛhiri ma ka liɣiri ŋɔ bahi yoli ŋɔ. Ti bo ka a bi da. N ku lan vali. N ku lan vali silimiin tim. N yɛn kpima kpiba. N ku lan vali silimiin tim. Ka ya yɛn kana ka ti chaŋ buni wuhibu ni ka a ti na doya ŋɔ. Kaman lɔhi mɔɣu ya ni n su ka kpaŋ kana kaaga ka a ʒe Lɔhi yindi. mɔɣu? Eh. Eh, kɔŋ ya mɔɣu ŋɔ yɛn ti kpaai bahi. A nya ya, ki mini a zaa ka kpaɣi ʒiɛɣu ŋɔ labi sɔŋ. Ki ya yɛn ŋɔ a gba yiɣisiya ka ti kaai ka a na doya ŋɔ. Eh, n ŋɔ ya, di yɛn tim ŋɔ ya. Dini n-nyɛ n faako. Eh, Abilati DS. Abilati ka bɛ gbubi tira ka a zaɣisiri ma. A gba kuli shi maa, salima bala. Vali Abilati yaa, ka yiɣisi ka ti chaŋ buni wuhibu ni. Chuɣu pii ti a ka a vali. Eh, ka ti ŋɔ ŋuni yaa, n gba dini bala. N zuɣu dini. Eh, zaŋ kom ti o ka o vali. Vali ka ti chaŋ buni wuhibu ni. Oi! M ba, kuli doya ka n kpe duu ka yina, ka di tum tuma ka a nya. Abilat DS malaria tim ŋɔ ka a yi bɔri li, a ni nya tim ŋɔ bini kɔhiri tima drug store kam puuni. A mi bɔri di saali, kpaŋ napɔŋ chaŋ Joy Pharmacy, bɛ nyɛla ban be fitiŋ habɔ ka bɛ mini African Taj kuli tabi taba bee ka a boli namba shɛŋa din paai TV zuɣu ŋɔ, dini n-nyɛ 050 66 66 685 bee 024 63 63 846. Bia ŋun bi paai yuun pinaayi bi tu ni o nyu tim ŋɔ. FDA nim nyɛla ban nuu pa molo ŋɔ zuɣu. A'a, koba, ni di yɛn na vali a bila ka a zaɣisi la, n lan yina paag a. Domin ku chɛ ka kpaɣa ʒiɛɣu ti liri ma kɔna shɛli ni, ka m bi nya ŋun faari. A bi lahi ti ya kpaɣa ʒiɛɣu sooja shiri bala. Bee kpaɣa ʒiɛɣu kamo na. A bi lahi ti ya kpaɣa ʒiɛɣu kamo na. Your power to